Da'k Moarrad beschließt, dass neben Metzgerladen koa Radlweg net hiekimmt und dass ma aber stattdem vun Gaß obergehn muh. Der Gregor möcht übers Netz a Weiwerts aufreißen, aber die, wo do daherkimmt, passt net zu eam dazu. Der Brei schreibt en Wettstreit aus, wer das am bessern jodeln kann. Und den gwinnt Kathi. Und die tut sich nachher mit ener preißischen Jodlerin zamm, die wo's nu besser kann. Der Rolli kann net gscheit Griechisch und kapiert des falsch, was auf die Teebackerl draufsteht. Drum derwischt er en Schlaftee statt en Muntermacher und seiner preißischen Gspusi passiert des Gleiche andersdrum. An Hubert sei preißische Tochter schmiert eam die Fingernägeln mit enem Nagellack an. Drum geniert er sich recht, wie er nachher mit ener Kundschaft verhandelt, und bringt die Händ net aus der Hosentaschen außer. Am End kimmt's aber dennerscht auf. D Rosi bringt den Severin und Tina zu der Feuerwehr und gwinnt auf die Weis a Wett gegen en Hubert und en Michi, und drum müssen die zwee jetzt bei ihrer auf der Gmoa die verstaubten Akten sortieren. Kathi is in andere Umständ und weiß aber net, ob der Gregor oder der Severin der Kindsvater is. Drum fahrt's mit em Hummerl und mit der Margot und mit em Pfarrer auf Rom zum Papst. Weil d Ur-Uri und d Rosi und der Hubert net mitfahren minn und eam en Platz freigeben. Der Pfarrer hat aber gar keinen Führerschein net für den Bus, mit dem wo's fahren möchten.